Pessimo. Quindi quid discas. Ah, bene. Che anni l'ho visti, ergo. Anil Noi. Mamma mia, non che Felicissimo. intendo. Bene, qui deve. Ergo, bene, che serunt il colloquio, il scola ecum, Eduardo, qui sentis. Ita bene che sei. Quaquerunt? Vacuerunt, Ita. Fueron difficiliores, solito. Paolo difficiliores qui il loquitur de etiam maioris rebus, quam De maioribus de rebus. maioribus rebus. Exempli gratia, quibus rebus. Non tantum explicatit quod scriptum esse, etiam de alis Quae rebus. non sunt in libro, quae non sunt in pagina quam legis. Ita, Fortasse intelle mi, questa parola. no, quando debattor. Bene, qui demabet. Et placuerunt, Ita, pagella e quas gisti? ita legimus Fabul oratum, aviat. et fabulam aviatni, etiam, cum redicitur ille scriptur graecus Barabi, non Barabius, sed, fortasse fabula, qui se Ita, nominatur. ille comparavit fabulas, non ne? Ita. Il fecit, nisi fallor. Ita et Paulum Graecae loqui conati sumus. Ita. Et quae commodo cessit. Quam recessit, erat enan multae pausae ad cogitandum. Ito, qui Exemplar. loque barmini de rebus maioribus, gravioribus. Ita. Fiat. Bene, quidem. Odiem, e legere incipiemus caesarem, non ne? Ita, quid Iam dit? omnia scis? Iam omnia legisti? Iam omnia legi non, sed Che sasti? in annum praeterito legi maiorem partem huius libri, nisi totum, credo totum. Ah, ergo, iam Quanto potes esplorare. primum et quartum. Insunt, Sed ita, memoria tranquillo. mea non est tam bona, ergo necesse est iterum legere. Abesne etiam alium librum, alium edizione, dum modo sit integra. Ita. Quia preter misit non nulla, Ita. verbis, ita. Sed, Ita, vidio. necesse erat me sumere hoc librum quia fortuito etiam Un librum libro, ita. hunc librum. Ah, Ita ita. fortuito etiam librum Vergili sumsi. Eita, Ita. quem iam Iam perfectibus. multamenda facio dum locor quia. No, occur. Sì, bene. Quia iam. Sed, quiam Iadim. Dio non locutus est mecum, sed locutus est cum Eduardo, vel cum discipulis tuis, ergo. Hodie mi ducendum est. Quota ora? Ora undecima cum quadrante. Habemus tempus Apute. nolis Eita, solficitare. eita. Et ad quod capitulum pervenistis? Nos ad capitulum perficiemus capitulum vicesimum tertium. Non est de epistula magistri. Nisi fallor. Ita nisi Ita fallor est est. quid quod Non deinde abbiamo. sequitur Eita. cor ae grotus, deinde capitulum de Minotauro vicesim. De Leticaro. Deinde de agricultura, de agriscolendis, deinde periculis maris, deinde de convivio, fortuna, no, De expecto, deinde non, de convivium ludicum est trecensimum, quod in est periculum. quod, Ex eita, eita, exercitus Romanus fortasse. trecensimum decimus est trecensimus tertius, exercitus Ah, Romanus. ergo, quid sequitur expecta? Chi vi Pedicula dicono questo? maris? Quid est post? Dunque, librum sumere volo, qui Ecce. a porte tale. Navigare nec esse est. Oblitus eram titulum. Esne libertus ad Navigare nec colores? esse est. Non sine coloribus, est anticus. Ah, navigare nec esse est, ita. Ita, ubi sunt fabella idee.
Due, bene, c'è da Odi nullam Et fa bellam. Ma quam ne librum novum emes? abeos ed Non occulti uteris? sole o iama vinc quotannos septemannos Non donec. solesse utilo. No, non sonio. Ergo donec ut credo utar per ita praeterea ita impressum est anno bismillesimo settimo. Et vide quid sit Montella, Eta. Eda, ergo est oppidi praeconium. Ergo hac te causa tibi placet. No, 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 no. Amen. Interum commodius est sine coloribus mea sententia, et beneamet. Eta. Ego Sed. elim nume librum emere quia. Liber meo sesom nino. Nimis, quomero dicam, Non ne exterior abis pars, librum cum coribus? Ita habeo librum cum coloribus, quamquam est liber statis novus, iam idetur liber antiquissimus esse quia tegumentum iam bis necesse fuit quomodo dicam scotch italice dicitur Eita, ma sta decido. reficere Sed eita, come dicitur? Mi viene in mente vocabula simile a questo ispanica, tinta adesiva, nastro adesivo, aliquid cum verbo aderere. Ergo, Se bene. vego etiam velim librum academiae emere, neque libro sic in America. Non italibi, non è molto resta. Alla domus editoria. Sed bene, poetas Roma metemas. Vel postulaut de. Ut tantum Davide. emam librum, quem iam legi. Eita. Sed, Giosaia. Qui c'è Giosaia. Lecturi sumus. Varias partes, et in primis totum librum primum, commentariorum, non è? Liberi scribitur, commentari de bello gallico. De bello gallico, intellegimus, non è? Agitur de bello, in Gallia facto. A quo? A Caesare, a Cesare. Consentio. Commentari. Qui si vi vulto. Commentari est Esplanemus hoc vocabulum. intellego quid sign quod significet sed expecta commentarium est res scripta de aliquare Es legest. scriptum. Es scriptum plerunque non ita longum de Veremus aliqua in reo futuris. dixisti. Unde ali etiam scriptores qui velint de adem re fusius et copiosius dicere, scribere materiam sumunt. Ergo est scriptum quo aliquida. Aliqua res illustratur et plerumque commentari e uius generi scripta usurpantur etiam ab ali scriptoris ad eandem rem fusius tractandam. Bene? Ah, bene, Ergo Caesar etiam cicero ipse ita est judicium Ciceronis de Caesaris commentaris in pagina sexta. Hoc dicis? ita. Editionis Arbergianae. Ah, Ita. nunc habes tandem Ah, habes. sì, Ita, in veni, caso. Sed Ita, laudavit, non? Caesaris commentarius, sunt nudi recti, et venusti, pulcri conscripti. Sunt? Scripsisti numerum ita sext. Pagina, Ita. Credisme me oblitum esse ai comnia. No. Tantum credo te abbia interno un difficultades cum rebus mathematicis. Sed bene, e sarebbe Iocor, sed... Parumque cum numeri sunt maiores furtasse. Bene, fiat, sed etiam numeri maiores sunt confecti ex numeris minimis, ergo. Sed, ut est... Sed varis signis demonstrantur ut mille et nec esse. Ah, vero mest, vero mest. Sed tu id facere non so. Aliquid dicturus eram? Ah, hoc.
Sventus apud me. Sed, scripsit, Caesar, commentarios de bello gallico e de bello che vidi, non? Ergo, de rebus in Gallia gestis narravit, e plerunque Caesar laudatur, ab ipso Caesare, Caesar dux laudatur a Caesare scriptore, quasi videandur, sepe, duo Vider es vidi dissimiles, qui ho utitur terza persona, primum quello qua credebam proprio te sei. vendum vexeunt, ita. No, no, no. Beh, interdum menda facio sed hoc, E mendum non fuit, ok, caso. scripsi de bello civili, non solo mut se laudare, tibi, sed in primis ut se defendere, qui quidam accusaverunt caesarem, dixerunt caesarem causam civilis belli, fuis, nos non legemus, ex eo opere, quotamen item est pulchrum mea sententia, tantum ex bello gallico. Habemus etiam imaginem Galliae, in pagina quarta, cuius quem numerum non scribam, ne offendaris, ne te offendam, No, non sed, offendo. occorre, e salicuius momenti, a bene, ante oculo si ve anche imaginem, si ve simile imaginem, quia tu diam scis, qui allegisti, ut existi, iam unc libellum, sepe sunt non nulla sive, hominum sive, presertim locorum, nomina, ergo, interlegere portet presertim in initio, ubi describitur Gallia, quibus derebus loquamur, non è? Ergo, abis ut dixisti utrunque librum, et integrum, et orbergianum, partibus quibus dam pretermissis, quid nil grincipiamus? Ita, legamus. Recta aggrediamur Caesarem, pretermittamus pauca il verba Portasse, eutropi, portet livi quod et Ciceronis. periculum, die decimo quinto, aut idibus mais, Erit. specta, hoc illo die necatus est quidam. Idibus martis necatus est Martis, Caesar. gaudio, quia. Ego Adit timemam quod periculum discriminatorum mei. Caesare, ita. Ah, ne ipse Idibus martis. mortem vires ita timuisti e odem die. Aida, iam pedo Pretermittis. sum. Volevam celebrare. Mortem Caesaris. No. De Ergo. gustibus. Ergo, incipiamus legere simavis ex libro Orbergiano, sed habeas etiam apertum librum alterum. Ut Ottimo. possimus pergere, qui iam in prima pagina Orbergiana, pretermissa sunt quaedam. Provera. Ah. Ubi sunt Ergo. puncta, mi distine? Sunt tria puncta. Centria Ergo, punta. ibi ita, E come ibi dedichi di significat. contour tria punta italiche? Puntiola. Puntini, puntolini, puntini, Puntolini. sospensivi. Ite. Tommaso dice i puntini, Ite. puntolini. Se, ma possiamo anche dire i puntini sospensivi. Puntini, puntolini, sospensivi. Che sono sospensi, indicante aliquid des. Bene, pergamos. Incipiamus, potius. Exempli gratia. Devo leggere questo. Se no, è puntolini, sì. Roberto. Fiat. Ergo, dic mi, Gallia stom... Non dic mi, leggi, potius. Ita. De bello gallico, liber primus, de Gallia gentibus. Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae nostra Galli appellantur. Hi omnes lingua institutis legibus inter se differunt. Gallos ab Aquitanis carumna flumen, ab Belgis matrona et sequana dividit. Horum omnium fortissimi sunt Belgae, proteria quod ab cultu atque humanitate provinciae longissime absunt. Minimeque ad eos mercatore saepe commeant, atque eaquae ad effeminandus animus pertinent important proximique sunt Germanis, qui trans Rhenum incolunt, quibuscum continenter bellum gerunt.
Qua de causa, helveti, quoque reliquos Gallos virtute precedunt, quod fere quotidianis proelis cum Germanis contentunt. Cum aut suis finibus eos proibent, aut ipsi in eorum finibus bellum gerunt. Consiste qui a Pergendum est in altro libro. Sedant quam pergamus legere paucis verbis mi quaeso dicas quid legeris qui iam legisti ergo pui sine dubio Ah, facile sed, quid legere. non se iam diu non lego haec. Ah! Bene. Legi in... Descriptio Galliae non est ut de Galliae gentibus ut ipse titulus index nos monet. Ergo Gallia est Ad tota legi regio. anno bis millesimo decimo tertio. Ergo. Antiquis temporibus Antiquis et temporibus. ita Ita. nondum ita nondum praeseser America et Obama Ah, tibi era, come tito. de Era. causa Iam bene veniteav anno visimesimo octavo erat. ita ac de causa iam iterum factus erat praeses post Ita. quadriennium Ita. sed locumur Iosia de regione, de civitate quam conspicimus in pagina quarta, quam iterum, non scribam, ea regio vocatur Gallia, sed dividitur in varias regiones minores, utia dicam. Ergo, Gallia est omnis, non tota, sed omnis, quia sunt varie Gallie, divisa in partes tres. Bene, quorum unam incolunt belgae, ubi sunt belgae? Quaere belgas in margine? Ubi sunt? Bene, Non spec. Julianum, quaere belgas. Ita, non Iulianum, sed intra prope flumen mosam et matronam. Ita, Et matronam, sequanam, appunto. matron sequanam. Ita, in Ita, hoc secondo in me. loco, et apud. Ita, non longe dissi ad Britanni, sunt videtur. Ergo, Ita, ita. ibi incolunt belgae. Deinde sunt Aquitani, ubi sunt Aquitani? Aquitani sunt prope Descende, montem, descende. descendentum, Pyrenaeum. Ida, proprio Hispaniam, fere, non? Ita. Quia Hispania a Gallia dividitur monte Pireneo. Unquamne Ed tu è fuisti in Britannia? in Britannia, non cum lustravis, sed in aeriportibus Britannia sempre fui. Ah, bene, ot. Ergo, novi Ego aeriportus. fui in ima parte Britanniae. Et quod est satis prope Galliam. Et vidi Eita, comunque. quone dicuntur expecta montes non sunt montes albi sed No, al sesto non posso. ita montes nisi sit nix sed come dicitur anche dicitur cliff nescio tipi videatur. Ah, Et urbs vocatur hoc mundo. Escio, sed... Ah, non portet Ita, de sub histrebus. scopuli, Ide sax, de scopuli, ita. scopuli Rupes. albi, rupes albi, umquamne audi visti de illis rupibus, sunt pulcri. Commodo vocandur? Non Rupes, odivi rupes? vocantur rupes albi, anglice dicitur white cliffs, et sunt satis pulcri. Guardasse schio, quadrello quari, In sed nomine sunt, sed nunquam Caesar ipse ibi fuit. ipse vidi, sed ita, credo te schireita, quadrello quari, ita, velim, velim, Portes schio velim, fuit. velim lustrare illam civitatem, sed nunquam contigit, quousque, nondum contigit. Mox quia ita ubique. No, sed, quarum unam incolunt belgae, aliam Aquitani, fiat, tertiam partem, qui ipsorum lingua, latius, Celtae appellantur, nostra autem appellantur Galli, ergo Galli et Celtae sunt eadem gens. Ita. Linguaeorum Celtae, nostra Galli vocantur, et ut patet sunt in media, imagine, utia dicam, non è? Vides ne sunt satis, Ah, ita. satis, literi satis magnis, nomen eorum, scriptum est. Ita et literae dicit provincia Gallia literis parvis. Est
Et terminoribus et vocatur provincia Gallia, qui iam erat provincia imperi Romani, id est erat pars Ah, imperi se Romani, non vubitai erat. sunt lineolae, es Ita est aeque sunt provincia Gallia. Ah, non est tota Gallia, bene. Ita provincia Gallia erat iam Romanorum cum Caesar in Galliam pervenit. Ah, Iam se... ibi Romanos, iam ibi erant Romani. Ite, haec omnia quae sunt in imagine, non sunt Romae, nonne? Tantum ubi No, sunt. Celta e Belga e no, fuit Caesar qui subegit Ah, ottimo, Galliam. videbimus. Tantum i pars inferior, quae vocatur provincia Gallia, era pertinebat ad Romanos, eo tempore, nondum reliqua pars, quam Caesar ut modo dixi subegit, et ut videbimus in proximis paginis. Ergo, i omnes Iosia, exemplum sepe usurpatum ad ablativum, ablativum explanandum. Io limitationis. I omnes lingua institutis legibus inter se differunt. Id est Aquitani, Galli, Celtae differunt inter se se. Quibus autem rebus? Lingua Differunt institutis. lingua institutis legibus. Ergo, non è ademunt untur lingua, Iosia. Fortasse lingua Aquitanorum magis accedebat ad quandam linguam hispanicam ut iudicam, et lingua belgarum ad germanicam. Id est, erant linguae fortasse similes, neque tamen eadem. Fortasse omnino dissimiles. Ego nescio. Sed Lingua greca. differebant, ergo, illae gentes, institutis et legibus, ergo non eodem modo vivebant. Non eisdem legibus. Gallos ab Aquitani soces faci legarumna flumen ab Belgis matronet sequan addividit quod ante tu dixisti sunt flumen qui apparent in imagine. Recte dixisti matrona matrona Ita. ita Matrona romana sed matrona flumen. ita Orum omnium fortissimi sunt Belgae. Ergo cum vidis Julianum dicaseum fortissimum fortasse est. Si ah. credimus Caesari. Orum omnium fortissimi sunt Belgae, Iosia. Cur fortissimi sunt Belgae? Quam explanationem Caesar adducit? Propter a quod? Tu Quod dicas. occultu atque humanitate provinciae longissime absunt. Ergo... Belgae sunt fortissimi quia longissima absunt locum provincia Gallia est pars imperi Romani, un tanto Ergo, dixis, qui et sunt ea. barbari. Hoc dixit, quia maxime, quia longissime absunt ab impere romano, a provincia Gallia. Bene, Ergo a... pulcris litteris dici eius barbaros esse. Qui Itam hoc, absunt Iuliano, occultat potius. humanitate. Quid? Potius hoc, Iuliano, dicam. Caesar dixit esse barbarum, bene, maiores. Sed, Cicero bene. ipse probat litteras Caesaris. Ed ergo omnibus Romanis consentientibus restit astiaver. Sed, bene, erat opinio. Greci fortasse idem dicebant de Romanis. Aliquando dixerunt de Romanis. Sed non è Ergo romani le sempre. graeci, sed... Ita. Sed sempre, non è. Nostris temporibus fortasse minus, sed qui videbantur dissimiles, videbantur quodamo datiam minores, sapissime hoc factum essi nominum historia, Iosia. Inde ab antiquis temporibus, ut vides. Specta qui ad erum audio, qui fecisti? Dicisti aliquid? Ah, ok, Ah, te fineste. ite. Apud te video esse calore, apud me sunt frigora, Ita eri sunt in incit, in calores. montibus. Ah, Nimis temperatum. montibus, prevera. Eri in incit, etiam in oppido meo. Non Prevera. devites me pluribus vestibus indutum. Sed, bene. Petam Ego petam Atenas, mi sunt sed calore. noli Atenas petere. Est tempestas est pulcherrima, omnia sunt pulcra, Est aer ed humidus. tempestas me quasi deridet propter non possum exire propter allurgia. Allurgia. Come ne dicitur? Allurgia, allurgia è. Allurgia. Et apurquem scriptorem invenitur. Meschio. O divio verbum.
vocabulum aquo di questo Aturcia. valorisio. Non è stanticum ut patet sed Iam recentes. dubito, iam dubito, Romanus. È locutus est sedere. Ite quia Sedere. tempus vernum Romanis placebat, apud vidim vidimus aetatem aureum fuisse Eita, tale, eita. vera aeternus. Se deve, ergo tu non consentis cum Ovidio quoniam allurgia afficeris, ergo non potesse etas Es aurea bonum tempus. et pulcrum tempus anni, sed nexire non posso, merito. De, sumas medicamenta. Hoc nihil fite. Benem habeo si medicamina sumo et maneo domi maneo, bene se habet, sed si exeo possa triginta temporis puncte iam iterum pessime me habere sent. Ergo tunc debemus certare cursu cum allurgia ficeris. Potro te vincere. Ah, Potati. ita. Et se dego quoque aficior allurgia, Ah, ecco, ergo va. credevam te dixisse, possumus exerceret habere certamen, quis potest diu Ah, di pati ultis valere. allurgia. No, no. Ego volote vincere cursu. Etsi, valde dubito. Vol Di vis me vincere. cursu, Curti. secundum te vincere. Sì, non Sed vis. potasse iam perit tempus illud, qui ego Ut senescunt. Iulius dicit, non potes vacere id quod non vis, ergo si vincere non vis, non potes. Ego volare volo, sed... bene. Velim currere centum metra decem temporis, Ergo ex ergo. ictis minimis, exerce, bene, iterum nascendum est. Sed, propter Fecit. quod occulto atque humanitate provincia longissime absunt, et minime ad eos, desat belgas, iosia, mercatores saepe commeant, non solent mercatores saepe commeare, quindi scommeare. Est? Commeare, ire, venire et versari. Ah, ottime, tria vocabula sat in mente venerunt. Ecco, Ita. non solent mercatore sepe se conferre ad belgas, atque ea, quae defeminando s'animus pertinente, importan, proximi sunt, minime quae deus mercatore sepe commiant, atque ea, quae defeminando s'animus pertinente, importan. Ergo, mercatore non solent il luc se conferre, portasse qui a timent, belgas, timent os viros fortes, strenuos, senosque, neque solent importare, ergo mercatores, qui non è antibi, non se confera anti Luc potius, non solent importare, è a quei pertinent ad quid. E as Ea quae merces quae pertinent pertinent ad aspecta ad animos effeminandos e quid est animus effeminandus? Animus effeminare est animus molla. ma moliendos ut Eita, animos emos. mollire, molles facere, idem tacitus dixit, nisi fallo de Belgis, dixit eos ex strenuos, ergo, mercatore sepe delicias, non è? Afferunt, di che banda dici? Molliunt, corrumpunt mores graves, ergo, mercatore si luc, se conferre non solent. Et pretea, belle sunt proximi Germanis, iosia. Qui vivunt ubi. Qui transrenum incolunt. Ita. Et sunt ne bona commercia inter Germanos et Belgas? Expecta. Ah, non, quibuscum continenter bellum gerunt. Ah, in capitolo primo familia Romana est rei. Ita. Ita. Et renus, ita. Acte Ergo, caput. contener bellum gerunt. Rectissime. Quade causa, ergo, Ide libertam bene confectus est. Ida, consentio. Difficile est librum Es meliore scrivere. mirum Ui, cum lego non possum intellegere quomodo tam bene con librum configere posset. fui topus multorum annorum, ut credo. Ite sed totum librum scriptit intra 3 annos et totam vitam ementavit et meliorem. Ita, sed... Ita. Sed emendare interdum plus tempo risposto a conscrivere.
ita. Sed quellim ego librum graecum scribere, sed nescio unde incipiam. Quia... Super vidi esse, ego non abeo, sed fortasse dabunt duc librum, vidi esse scriptum librum, omnino greche, ad linguam grecam discendam. Des Brevera, non nisi numero greca... uno. Aspetta. Qui ego habeo alterum librum, quod vocatur Nescio Raus. quali sit lingua greca, ed est ego vidi tantum aliquot paginas. E diderunt Hispani, qui pertinent ad culturam Ah, classicam, ita et video. librum... Iam vidi esse Sì. de... Librum vidi in Batavia? Illum, ipsum librum. Nequetamen mecumatuli. Ego tantum ibi in sexi. Sed... Quia lingum graecam discere non vis? No, qui non... Obitus sum mecum... Donna orat amicus, sed obitus sum mecum... Etiam Sic... peius, de navarat amicus. Ah, ebbene, ecce, tibi mitto aliquid. Poteris Credo me iam deinde... vidisse Ecce, missi ad tenectum, sunt Hispaniche res scriptae, ita sed... id est quid est hoc prave ecce ita est scripsit illi non scripserunt sed vir nomine Raus. Marius Dia. No, sono due libri. A Alte due. scriptus et sono due. Dialogos, dialoghi Ah, et ida. Alexander. Videsne? Videsne Ida paginam? video librum Alexandris, sed loque baris de libro, come le dicitur, dialogorum aut. Ida sono due libri, ergo. Ita. Bah, videbis. Poster. Ida video. Noi se fortasse sunt quedam pagina quoque in rete neschio ego neschiebam id didiciante ita sunt etiam quedam pagina vidiante aliquot ita sunt potres vedere ego vidiante decem dies ergo Optime. Sediam in domino lingua. greche Ita, e in liber scriptus Etiam avras. discus, nisi fallor. Ah, revera. In est ita, in libro, etiam discus fortasse aliquis legit. Ah, bene. Ita, videbo. Habeo illum librum abilo Raus scriptum, ed esatis bonum, omnia Ah, il graeces, adoptus. ida. Doctissimus, omnia scribuntur graece, et prima vocabula est lexicon in parte posteriore libri, ergo prima verba anque et paucis vocabulis graecis exponantur, sed postquinque capitula omnia... Tantum, ita vidi, oh ita vidi, nisi fallor, ita, setiam PDF fortasse in rete, uius libri, nisi fallor. Ah, for ita fortasse est, Est liber ita, satis. sed ita escio de quo Sed libro loquari. iam ego ante aliquo dies legere coepi, et satis bonum est, sed oportet iam aliquid linguae graecae scire quia... Difficile est linguam grecam leggere nisi quid Ida. scis. Scias. Quodam die scribam, non es liber aptus ad eos homines qui... Nunci. Ida non ad Tirone, sed ad eos qui iam primos gradus fecerunt. Ita. Ita, Ut sì. iam scis scribam de vita media et ludia esset. Nesce unde incipiam quia grammatica graeca tam magna est. Gradati, ma... Exempli gratia. Strong... Primum capitulum familiae Romanae agitur de singulare et plurale. Sed in lingua graeca est singularis dualis et pluralis. Bene, dualis apud tantum quostam scriptore, sed... Nesce. Bene, quidem. Aspetta tantum... Aliquid...
Aspetta, io sì, devo aliquitare, non scrivere. Che lei riterrà, che lei rime. Mi audis? Dita, te odio. Nihilist. Scribis epistulam. Documentum, non penso adesso latina, adesso latinas, sed est documentum quodam subsignandum et bene subsignare nunc possum ergo dixi si vultis manem opis da documentum bene quidergo pergamus a Belvettis io sia ut plures paginas odie legamus. Quade causa, ergo mox assumendus est alter liber, quade causa Helvetii quoque relicos Gallos virtute precedunt? Helvetii, ubi sunt Helvetii? In Helvetianon. Optime! Cum responsum! Ubi sunt Galli? In Gallia, optime! Helvetii! Etiam estat Celtia nescio. Che Celtia Galli nostra lingua nostra Galli appellantur io sì, Ita. dixit Caesar Ida Helvetii quoque relicos Gallo virtute precedunt cur Helvetii sunt validiores Gallis quod fere quotidianis proelis cum Germanis contendunt quid quotidie ferme quotidie agunt Helvetii. Contendunt cum Germanis, dimicare solent, cum Germanis dimicare. Eta est, solen dimicare cum Germanis. Fere quotidie. Cum aut suis finibus eos proibent, aut ipsi in eorum finibus bellum gerunt. Ita. Quid fit? Cum aut proibent eos a suis finibus, id est Germanus, aut ipsi Helvetii in bellum, in fines Germanorum impetum faciunt. Ergo, videntur gaudere, nonne? Armis et pugnis. Nunc, Ita omnes facies librum. veritur. Ita habeo librum, alterum librum. Ita, tantum sum, bene, non nulla sententiae legende, non ita multae. Ergo, eorum una parsa, est res, non molesta, est descriptio geografica. Geografica. Ergo, eorum una parsa, vi distine? Est in primo paragrafo. In primo expecta, se non dividuntur in paragraphis, in libro meo, Non aspetta. è numeris romanis divitur in paragraphos? Au, cre... Ita, ita. Concordo. Ergo, post mediam partem primi paragraphi, Ergo, quade scriptumis causa? eorum una pars. Ita, Paulo Inferius, descende tres lineas. Eorum una pars. Eorum una pars quam Gallos Optime. obtinere dictum est. Initium capit a flumine Rodano. Rodano, nescio. Rodano, Rodano. Rodano. Continetur garumna flumine, oceanum finibus belgarum. Attingit etiam absequanis et Helvetis flumen renum. Vergit ad septentriones. Belgae, Max, aspetta, non... Ab extremis. Ab extremis Galliae finibus oriuntur, pertinent ad inferiorem partem fluminis Reni, spectant in septentrionem et orientem solem. Aquitani et Garumna flumine ad Ah, Pyrenaeus... Garum. Ah, Ah, e. Quid ita. ab? Aquitania a Garumna flumine Bene. ad Pyrenaeus montes eteam partem oceani quae est ad Hispaniam pertinet. Spectat inter occasum solis et septentriones. Consiste a parumper. Ergo, utibidixi est descriptio, non è? Ita. Eorum una pars, quam Gallos obtinere dictum est, ego loquimur de Gallia, non credo sia. Initio capit, unde, a flumine Rodano.
Vies Rodanus. Ecce, vidistine in immagine, apere vidi aspecta imaginem quae esse libro bergiano. Flumen Rodanum, fluvius Rodanus, flumen Rodanus, est in provincia Gallia. Videsne? Aspetta. Ita, video. Rodanus. Bene, ecco qui dicit. Ecco, dum spectamus imaginem etiam caesaris verba. Legimus. Ecco. Initium capita a Flume Rodano. Bene, fiat. Et continetur garumna flum. Continetur garumna flumine. Ita, ubi est garumna? Prope? Expecta. Certe? Ito non video. Ad Da, Dioculo? prope aquitanus. Ita est. Ibi, descrivit fines, non è? Galliae. Ergo, continetur garumna flumine, oceano. Sane, est finis terrae. Finibus belgarum, in septentrionibus, non è? Sunt fines belgarum. Et attingit etiam, a sequani set Helvetis, flumen Renum. Ergo ubi sunt a sequani set Helvetis, ubi sunt sequani et Helveti, ergo nea parte ubi illi sunt, etiam attingit flumen Renum. Ergo sunt fines Gallia, iosia. Rodanus, Renus, Arumna, Oceanus et Belgae. Bene. Fortissimi, quindi. Interrego. Attingit etiam al sequens Helvetii di Flumen Rodanum et vergit ad septentriones. Bene, spectat ad septentriones. Nunc, de Belgis. Belgae ab extremis Galliae finibus oriuntur. In parte meridiana? Aspetta. Qui Esatto. dixi in parte meridiana, non. E ho bisogno di un belga, In non puoi proprio parte settentrionale. illuminarmi. Consentio, ergo. Bello. Belga, Il mezzogiorno. consentio, consentio. Mezzanotte, Nel mezzo. mezzogiorno. Iolco, Mezzogiorno, iolco. sì. Ita. Thomas, ma vuol dire mezzogiorno e settentrionale. Odie schio, odie seius dies natalis, tantum dicunt Dov'era? dies. Odiesti, iam me pudet, quod Non in solitar. idem non memini, Non in apportet solitar. Io i ei scibus vitam tes escelestum. ei ita in telexicum erat mensis aprilis dies natalis eius fore, sed nescebam dia octavo. Nunc Ego scibus. eis libam Eita. Misliniam. Ah, Belgae ab extremis Galliae finibus oriuntur, pertinent ad inferiorem partem fluminis Reni. Il Ed habet est quinquaginta et unum annos, non è? completo die, ita, Ed. quinta et unum. Ita est. Dixit se semicentenarium. Ne dubio. Paulopus. Portasse non abet buona commerchia cum mathematicis, ut videtur. Non sei Sed confundit quinquaginta cum centum. Sed. semicentenarium. Ah, bene. Così qui sabet quadraginta annos semi est semicentenarius. Qui non è se non Si qui intendo come. sabet quadraginta annos et semicentenarius. Non quinquaginta hanno E seme si che. qui sabet duode quinquaginta est semicentenarius. Si qui sabet unde quadra quando incipit semicentenarius esse homo. Non dixit se anno preterito complevit annum quinquagesimum Sì. quis semicentenarium media partem che quid Fiat, sed, quedam nuga interdum, quedicuntur Toma, sed nihil omnium seum nihil ligimus. certe Se, semi mortus est fere mortus, semi centenarius est qui abet fere centum annos, sed illi abet quinquaginta annos, unum et quinquaginta nunc. Ut est, Pertinent inferiorem partem fluminis Reni spectat. Ah, pertinent è ecce Belgae ad extremis Galliae finibus oriuntur ab extremis, bene. Pertinent ad inferiorem partem fluminis Reni, quem videmus Renum hic in parte dextra imagines. Et spectat in septentrionem et orientem solem.
Bene abet, dicit ubinam sint belgae. Aquitania nunc nescendendum est. Agarum na flumine ad Pyreneos montes, et eam partem oceanique est ad Hispaniam pertinet. Pertinet significat, spectat, extenditur, tu adicam, pertinet. Ergo, agarum na flumine ad montes Pyreneos, et usque ad eam partem oceanique spectat ad Hispaniam. Qui est trans Pyreneos, est Hispania. Et est in procasum solis et septentriones. Spectat. Inter occasum solis, occidit, est in parte occidentali, non orientali, et septentriones. Spectat, producitur ad septentriones, non Aquitania. Amontibus Pyreneis. Bene abet, est Bene se avete descriptio, idea. tibi dixi. Ergo, Pergamus, possum spegere ad edizione alberghiana, io sia. Ottime. Qui anni la Ergo. spetermis. Aspetta. Helveti et finibus exide constituunt sfera di undi sublata. Hoc non scrisi Caesar, sed. Ergo, apud Helvetius longe nobilissimus fuit, et ditissimus orgetorix. Is Manlius, non è Manlius. No, aspetta. Marcus. Marcus? Marcus, ita. Forse Marcus. Manlius est... Come la... E di si Iam... fa l'orest Iam diu sicut non legium omnes. stromam aeternam, che iam om bene... Astresci vamos. Ita conabor abebam. Aspetta. Et quod donum dabis Tomai? Non dovemi. Non Era un tempo sapuero. scheleste de tu coque Eita. scheleste non Sed dies non duplicator mi, non producitor. Est sed Marcus et Manius est cum illo signo. Ec et in... No, Marcus et Manlius est Marcus. Manius est cum illo, come dicam, cum asticula, ut ia dicam. as Est il... Scribas, nescio. Hoc est Manius. Ah, ita, intellego. Lineula. Hoc est. Ah, come le dicitur manlius? Manius. Manius. Forse male scritto. Manius. No. E come le Manius. dicitur manlius? Non est praenomen, non hic Io scribitur credo, non ne latinese. fuit Manlius Manilius in Manius, Manilius, fortasse. Manius. Ah, provo a dixi. Bene. Bene, pergamus legere. Ita. Ergo, is Marcus Messalla et Marco Publio Pisone consulibus regni cupiditate inductus, coniurationem nobilitatis fecit, et civitati persuasit utere finibus suis, cum omnibus copiis exirent. Per facile esse, cum virtute omnibus praestarent, totius Galliae imperio potiri. Nunc, id hoc facilius eis persuasit, quod undique loci natura Helveti continentur. Una ex parte flumine Reno latissimo atque altissimo, qui agrum Helvetium a Germanis dividit. Altra ex parte monte Jura altissimo, qui est inter Sequanus et Helvetius. Tertia lacu Lemanno et flumine Rodano, qui provinciam nostram ab Helvetis dividit. Non consistam hic? No, perché, perché. Is rebus Qui vie al bat, spetermismo. ut et minus late vagarentur, et minus facile finitimis bellum in ferre possent. Qua ex parte, homines bellandi cupidi magno dolore afficebantur.
Pro multitudine autem hominum, et pro gloria belli, atque fortitudinis angusto se fines habere arbitrabantur, qui in longitudine milia passum ducenta quadraginta, in latitudinem centum octoginta patebant. His rebus adducti, et auctoritate Orgetorigi. orgetorigis per moti, constituerunt, eaquae ad proficiscendum pertinere comparare. Iumentorum et carrorum, quam maximum numerum coemere. Sementes quam maximas facere, ut in itinere copia frumenti suppeteret, cum proximis civitatibus pacem et amicitiam confirmare. Ad estres conficiendas biennium sibi satis se seduxerunt, in tertium annum perfectionem lege confirmant. Consiste qui a aspettare missa passio, sì. Cioè, primo vediamo se, non è? Apud Helvetius nunc loquitur de quadam gente, non è? Ut pater de Helvetius. Apud Helvetius longe nobilissimus fuit, et ditissimus orgetorix. Il suffixum rix di cum significare regem, rex. Ergo, or et est nomen e suffixum satis frequens crebrum apud Gallos, non è? Dita a Etiam Burgallo. asterix obelix asterix bene abet rix obelix non abet sed plures sunt plures videmus homines sì, eo suffixo Sia suffixo Rix. indicare non me ne sono non me ne quadro apud Helvetius long nobilissimus fuit ditissimus orgetorix is Messalet publio pisone consulibus, in margine indicatur annus, ossia, quid fecit? Inductus cupiditate regni, quid fecit? Bene, regni cupiditate inductus, coniurationem nobilitatis fecit. Et quid est coniuratio? Qui mali Non cons... è né coniurazione catilinae, non è Naida. coniurazione facere. Est sicum. Eversione facere, coniurazione facere. Ergo, coniurazione cum nobilibus fecit, et civitati persuasit. Ut, id est civibus suis, civitati. Persuasit ut de finibus suis, cum omnibus copis exiret. Cur volebat exire de finibus suis? Quae causa? Quem ad finem? Iosia. Vide, per facile esse dicebat quid. Cum virtute omnibus praestarent, totius Gallia imperio putiri. Ecco, quid facere cupiebant. Cupiebant. Cupiebant, expecta, imperio putiri totius Galliae, yes, provinciam. Potirim. Ita, volebant. Utata diximus, erant gentes dissimiles, lingua istitutis et legibus, et saepe inter se certabant. Ita. Ergo, Helveti nunc volunt imperio totius Galliae, potiri cum ablativo, vel, sum facere, capere imperium totius Galliae, iosia. E credebant hoc esse per facile salte moc dicebat orgetorix, quoniam Helvetius, Helveti, praestarent ceteris gentibus virtute. Credebat maiorem apud Helvetius esse virtutem. Bene. Bene, ergo hoc erat consilium orgetorigis, ecco, mamma mia, No, for the serie, orgetorigis. non molto mi placet qui. Il Sì, terzo questo Arigis. est molestum ita ergo id hoc facilius ei persuasit utere annotationibus iosia e tu explana questo Bene. orgetorix Expecta ubisumus tamen. id hoc facilius eis persuasit Ah, ergo. Id tanto facilius eis persuasit,
quod ex omnibus partibus loci natura, expect, no, omnibus partibus loci, helveti natura. Aspetta. Id tanto facilius est persuasit, quod undique loci natura, ed est natura loci, natura terrae, come dicam, loci, ubivebant, Helveti continentur. Helveti continentur natura loci. Et nunc dicit, quibus Ergo in rebus, collibus aut escio. col... Ablativo, come ablativo segna preposizione. Colibus, fluminibus, continebantur, Ma ego che non poterant. continentur? Se dicebam Id. sunt in collibus aut. Ibuntimur. Non sunt in collibus. Sed collibus fortasse kinguntur. Id Ah, esse ergo continentur. continentur sunt quaedam loca difficiliora, quibus kinguntur. Et nunc dicit quae sinti la lota. Un ex parte continentur qua re. Fulmine Reno latissimo, atque altissimo, Ergo. atte casa in capitolo primo. Eita. Flumine Reno latissimo, atque altissimo. Qui agrum Helveticum a Germanis dividit. Vidi sine ubi sint Helveti, ossia? Propae Specta, ahic etiam est. marginem. Ita, fines, expecte terra helvetiorum. Ubi es finest? Non intendo. Legit quod scriptum erat in margine Helvetius, agere Helvetius est fines aut terra Helvetiorum. Dixisti aliquid. Ita est agrum est terra. Non te dica, mergo. Flumen Renus agrum Helvetium id est regionem eorum A Germanis dividit. Est quasi finis naturalis civis. Ergo flumine illo dividuntur Helveti et Germani. Altra ex parte quid est? Est mons. Ergo continentur Helveti monte Jura altissimo, qui est intersequanus et Helvetios. Ergo Helveti continentur. Ex una parte Reno, ex altera monte. Montibus, ergo concluduntur, non? Continentur. E tertia continentur lacu Lemanno et flumine Rodano. Ita. Et hic habes omnia in imagine, et lacum, qui non facile cernitur, sed qui provinciam nostram dividit ab Helvetis, provinciam nostram caesar vocat, provinciam Galliam. Tanta diximus. Iam dicit provinciam suam esse aut. Est provincia Romanorum provincia Gallia, ossia iam abebant Romani. Ah, Illam partem se non tota provinciam Gallia. Galliam. Non abebant non occupavant Aquitaniam, Helvetiam, regionem Belgarum et Celtarum. Tantum abebant provinciam Ah. Galliam in parte meridiana. Ah, ita, hic ubi sunt illae lineae, ita. In Ita est. immagine, in capitulo quarto, sibi In scriba. pagina quarta, potius comin capitolo, consenti. In pagina quarta. Ita, ergo, ibi era. Bene, ibi ante Helveti. Qui Potesse volunt apportare. exire. Cur volunt exire de finibus suis, quia sunt exigui, et volunt potiri imperio totius Galliae. Bene? Ita, bene. Ok, Consilium regis orgetori, orgetorigis, consilium orgetorigis, bene, ista nomina sunt aliquanto non molesta. Sed, quid postea, is rebus, conade, Ist rebus, Josiah, bene. Ist rebus, cum dico fieba non. Josiah, est vehementius opera danda. Non, sed iten est vehementius. Ah, Memnisti. item, recte. Sediam Josiah est maius, aliquid maius quam Josiah. Josiah, Josiah, item. Bene, est gradatio. Climax. Mi non qui omnes Fiat. amici me Josiah vocant ergo. Sede latin, iam si transio a lingua latina ad Anglicam, iam es aliquid consequens. Ergo, gradatio. Aliquid, diames aliquid. Aliquid, item, iam aliquid malificat.
A liquid concept. Sed, bene, Roberto. Roberto, snimis similes, Eita, nimis, no? nimis casus, nimis ablativus, nimis dativus, Roberto. Eita, Es nimis casus dativus et dativus. ablativus, eita. Ergo, Roberto Rix. Eita, sunt rex. Fiebat, eita. Istrebus Estranet. fiebat, ut minus late vacarentur, et minus facile finitibis bellum in ferre possent. Quid Bene, significat? quid possum explicare? Istrebus fiebat. Is rebus, quae sunt is rebus? Istrebus expecta. Propter naturam loci, aut, nesque, Eta, eta, fluminibus montibus. eta, eta, eta. Non Istrebus. poterat late vagari, quia continebantur, propter naturam loci, benedixisti. Et minus facile poterat bellum in ferre, finitibis. Egli voleva bellare, cioè, non è facile bellum in ferre, qui est renus, non è facile renum transire. Videbimus fortasse mescutum sit in paginis quas legit pater tuus, sed caesar edificavit pontem in flumine, che lerrime ut transiret terrere tostes et rediret, ed eind destruxit pontem. Ergo, illi. Qui assiste, qui edificat Ida pontem. hic est imago pontis quis ida hic est imago pontis fortasse videbimus. Sed Ida, fortasse legrimus. ida pater non scripsit non dedit Sed totum librum primum debemus legere. Potsi edut. gaudia. Un librum primum. Sed propter periculum magnum quod Ita debe, supremum ita, di sì. est. Nescio quomoro cedat Bene, come che te bene Ita sed niente. non solum de lingua latina, sed etiam de lingua anglica agitur. Ah, es difficilior same lingua anglica. Non sed res anglicae etiam sunt scribendae, et Oh, difficilior est. fortebit fortasse fortebit scire de, come le dicam, de ablativo limitationis, et de histrebus Tut quis, non li sollecitari. quibus Non li sollecitari. sed ario modo vocantur Anglicè. anglicet, non credo me bene memoria mandavis. Bene, non credo. Nondum Non ho habet portet. tempus. Ita habeo tempus, iam studio habui. Ottime, ottime. Pater dedit mihi cartulam et memoria mandavi et scripsi ea quae. Dedit mi etiam exempla et ei dedi responsa. Ottime, te laudo, Josia. Cur me laudas, Josia. ego Ja, non videris, paterem, isi pater sua, videris. Ah, isi pater te sua, sis. reprendo, Josia, quod hoc non facis nisi pater ades. Nisi patre presente. No, Bene. id feci, Scio te es ingeniosum, si vis es ingeniosus. quid, Bene, qua ex parte. Verificiamo sanc parte. Qua ex parte, homines bellandi cupidi, magno dolore afficiebantur. Mi videtur resta di quantum ridicula, ic, non è? Illi, intellexistia anc ultimum sententiam mio sia. Ita, homines magno dolore afficiebantur, cupidi bellandi, ergo, Ita, erat cupidi e valde bellandi, sed... dolebant, quia bellare non potuerunt. Eita, et volebant bellare. Ergo, sed continemur is finibus angustis exiguis, neque facile est bellare, sed non stuonumus bellare. Ita, ulebant non hoc magno dolore, sed magno dolore, dolore tellum et gladium affici. Nescio. Fiat. Sed, quid postea? Pro multitudine? Pro multitudine autem hominum, et pro gloria belli, atque fortitudinis angustos e fines habere arbitrabantur. Bene, ergo, pro multitudine hominum, quid dicam. Pro multitudine aute hominum, et pro gloria belli atque fortudinis, se arbitrabantur, se
fines angustus, a bere. Si con considerata multitudine hominum, erat plures, qui vivebant, nonne? Considerata belli gloria. Elvetti fortissimi et ardebant, nonne? Ac superbi foras etiamerant, ac gloria. Atque considerata gloria fortitudinis, credebant se habere finos angustos, et se dignos esse, maioribus finibus, nonne? Ita. Hoc dicit. Qui fines, ossia in longitudinem ducenta quadra quinta miglia passum, in latitudinem cent octo quinta patebant. Ergo loqui de magnitudine Helvetiae. Bene abet? Ita. Ottime. Is rebus adducti, quid ergo? His rebus adducti, quides bene. His rebus adducti et auctoritatem orgetur igis per moti constituerunt, ea quae ad proficiscendum pertinerent comparare. Oquiam legibus, esplanatantum. Sed explanare non possum nisi iterum legam. Ita, et nunc esplana, bene facis quod iterum legis, Ergo, sed quid... fortas etiam si iterum legam explanare non possum. His rebus Hoc minime, hoc esvalvo. His rebus adducti et auctoritat Is ergo per rebus moti quo... auctoritate orgetur igis Ecco, qui persuasit illis, ita et adductis rebus, is rebus quas supra memorabimus, de angustia loquor locorum, de gloriam bellandi. Bene. ita Quid constituerunt Helvetii? Ea quae pertinerent ad proficiscendum comparare. Ergo, iumentorum, quis iumentum? Quid Bestia est iumentum? quiescens, asinus, Ficut, ai, fosse, eta, recte, bos, recte, ide eta. bos, asinus bos, cetera, ecus. Ergo, iumentorum et carrorum, currus gallicus, bene, et carrorum, quam maximum numerum coemere. Ergo, portebat haec omnia emere et colligere. Volunt nunc omnia parare. Diximus eos velle migrare, nonne? Et velle potiri tota Gallia. Ecco, parantra sine cessarias nunc. Constituerunt comparare, parare, omniaque ad iter respectarent, pertinerent, ad proficiscendum. Ecco, quid statuerunt parare. Quam maximum numerum coemere iumentorum et carrorum. Ergo, ne, que sunt, qui erant necessaria ad res ferendas, ut patet. Deinde statuerunt sementes quam maximas facere. Sementes facere est? Scriptum esse in margine. Serere, Cur voluerunt multa serere? Ut? Multum frumenti serere. Ut? ut in Infine? itinere copia frumenti suppeteret, quia Id est? necesse est comedere, necesse est Tu scris, esse, ida. Ergo, ne nimis, ne ventris vacuis pugnarent, necesse erat colligere magnam copiam frumenti Ne ventribus vacuus. Ita, ventri ne che serat... Ita, non solum... Ita, ne ventribus vacuus pugnare, sed ne ventribus vacuus, tu dixisti, etiam iter facerent. Ergo, ne che se erat frumentum parare. Plurim ottime. frumenti parare. Cum proximi civitatibus pacem amicitiam confirmare. Quid fecerunt cum civitatibus proximis? Civitates proximae sunt finitimae civitates. Quid fecerunt cum proximis civitatibus? Bene, cum proximis civitatibus pacem et amicitiam confirmare. Ergo, quamore dicam. Confirmares firmum facere. Ergo, faedera confirmaverunt, des iuxerunt, faedera confirmaverunt, faedera amicitiae et pacis cum finitibus. Ita, cum proximis civitatibus, men. Ita.
Adeas res conficiendas biennium sibi satis esse duserunt. Ergo puta longum tempus. Iam Che se serere frumentum se etiam de inde mettere non crescit uno die ergo ita. Ita. Ergo ducere cu neque potrant emere apud americanos vel apud alios gentes semplicate de me partipsi parare apud Americanus quia omnia iam parata habemus ut existere. statim ita Datim fiat anticas Americanus. Ita possum emere panem iam paratum apud Ed è buono parare. ita. Intertium annum perfectionem lege confirmant. Ergo, satuerunt duo stanno se operam danda madres parandas, quindi che sadia erant essent aditer, et tertio anno profecti sunt. Se deorum profectione io sia, poste legamus in proxima scola qui a mi mox es exe undum, nimis multa sunt negotia io sia, tu es cessator, et ego Cessatur. Ego oprimor negotis, screscet. minime cessatur sum. Sed tantum Ah, interdum castras, non li mentiri. Se no, inter prossima scuola, plurale gemus, et per gemus a libro, a battere un libro, io sia. Qui a pretermissa sunt, non nulla. quid Ergo. quando me che sare putavissi sì. Ah, sebe Tempora cast. estivo. Ah, io, curiosia. Cessas in scholis latinis tantum. Io, adesino, io cari, aliter Ita, ridet. ecco totum diem tendo librio habere possum, ma possem Schio. non convenit, sed Pergendum merit, io sia, venis die, tibiam nunc, dico, si tempus abueris fortasse poteri sali quid legere, a medio ferme paragrapho tertio. Adeas res conficiendas. Aperi librum ad paragraphum tertium. paragraphum tertium Libri expecta fini. se non video ides quomono Mi nesse indicantur numeris si, romanis, in quibus editionis fortasse numeris arabibus, et semper est numerus. ergo paragraphus tertius bene Is mi rebus sunt adducit auctoritate? Sunt quidam numeri, non sunt? Sunt multi numeri, sed nescio, inspiciam hunc librum. Aspetta, sunt multi numeri, sed nescio quid significant. Hoc in libro, ita, hoc in libro, his rebus adducti et auctoritate orgetorigis. Ergo, ita, hoc in libro, sed in libro Berganon nescio quid significant haec. Omni haec. Bene se habet. Ita fortasse legam aliquid ante scolam proximam. Tempus abueris. In venisti lineam? Ita inveni. Bene. Hoc in libro, non in. Et totum librum primum debemus legere, io sia. Ergo, abes aliquid quod legas. Ora octava cum nodrante? Veneres die, Veneristia. non? Ita, sempre Ora facola. cum nodrante, Sì, tibi bene it. sì. Ita. Bene E habet. mi bene abet, tantum volebam che tu stesse Ita. ne brave dicerem. Ita io sia, nergo plurale gemmus veneris die. Tibi gatia sago io sia, bene tibi vetat Ade scola caos? cum discipulis tuis. Quod ode non itam multus molestus, non itam multum molestus fuisti, non itam molestus. Multum nugavisse hodie. Mi videtur. Asse nugatum esse, te multum Nugatum nugatum esse. esse, ita. Credo me multum nugatum esse. Un po' di settiam peior esse. Ego qui hoc scio, quae ex scio, intellego. Venes die conveniemus, io sia. Fiat, saluta famigliam tuam, Proxima in scola tantum audium neque quidquam dicam. Non dovrebbe spronare Caesarem. Che sator. Sator. Mi manis placet scelestulus, quia hoc melius convenit. Fiat. Io sia scelestis. Comunque, se servo te, il compratore, io sia scelestis. Io, cor, io, cor, io sia. Tu schismi, io cari. Non è. Ida.
Ergo. Itat. Fiat. Conveniemus veneris die, io sia. Vales quam optime, et cura cuticulam tuam. Taiunt. Ah, bene. Non bene se habet, aut. No, Ergo. bene, bene, Cut, bene, bene. Valias cuticula optime es io sia. cutis, non è? Ita, Cutis. escutis, ites modus salutandi, ita maledicendi, Ah, ita tu cura quoque cura cuticulam tuam. cuticulam tuam et vale. Bene, Fiat. Ita. Ciao, Giosia. Ciao. Vale.